Israilor Netanyahu ziba asé, Israilor raza, íta de, ziba ar uggúa de asé, Kakuyi Unjúco asé, tar nizottú itará duní zonolla bóliyore ICC kúrottú power ento goijjé tolla. ICC kúror maze ziba uggúa bajet asé, íbar maze añí tiyan goijjum, tuáñr komiti íba tái neri zaiyum. Héen hoiyóre Bortaniyar Wenji Hong, David Cameron hoóde íba hoiyé, héen hoóde. Buijjó né? Óde óde uán Amerikar giya hoil de yián. Kiyólla eçe Amerika óite Bortaniya óite itará uggúa muhamik uggúa giya asé. Buijjó né? Ziín ICC court, ICJ court endilla sala de, eçe komiti asé, eçe bajet maze tiya bore de tarar komiti asé. Te ettú neli zaiba hoóde. Buijjó né? Iín bekkún óde Amerikar bútore, mani tará bekkúne uggúa hotá, buijjó né? E hotá bekkún ekkán. De Arakan Kalada Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol añára onora aziz zana maze así. Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte rakí buli re. Yar baade yián tóu añí ekkán beci busy maze así, ekkán halote mojbur. Onora loi re deha gorí no farir mor bái. Yar baade halot onora yó fúnot dóibo, Allah bekkúnore háir goríbo, inshallah, biiznillah. Yar baade aijja yián tóu hoddinot de ekkán hóbor eçé social media maze dura duri gorédde. Amerikar raza Donald Trump e hoiyé de, ICC court or dhoóñr dhoóñr sairgúa wokil, ICC court or dhoóñr dhoóñr sairgúa wokilore hamottú félai dibálla bóliyore Amerikaye dase elan goríyore hoói diyé. Kiyólla hoiyé de? Israilor raza Netanyahu adde ziba ar uggúa military de asé, Wenji Sho asé, Kakuyi Wenji Sho, itará duní zonolla bóliyore ICC court ottu power ento goijjé de tolla bóliyore, Amerikar Donald Trump e de asé, giyare ICC court or sair zon asé wokilore hamottú félai dibálla bóliyore, elan goríyore hoi diyé de asé. Yar baade aijja yián hóbor yiánor maze yó lekédde, ICC court or maze uggúa bajet nai niya, buñe kobor de uggúa bajet nai niya. Bajetor maze de asé, tará hokkán dece eçe tiya boittó. Te eçe de asé, Bortaniya yó tiya boittó. Buijjó né? Te eçe aijja, eçe lekédde ICC court or maze ziba Bortaniya tiya boittó. Buijjó né? Tará ziba buñe uggúa dola goittó. Íbattú de asé neli zaiyum boi. En hoiyóre, hone hoiyé de, Bortaniyar de asé agor furan de asé Wenji Sho, buijjó né, zibar nam David Cameron hoóde íbaye, hoiyé de, en hoóde. Ar bar hoi fainde buzí farban. ICC court or ziba uggúa bajet asé, buñe uggúa bajet asé, komiti ne, komiti íbar maze, Bortaniya accíl. Bortaniya aijja hoódde añí ICC court or ziba bajet asé, tiya de de, ettú neli zaiyum boi. En hoiyóre, Bortaniyar de asé agor furan de asé Wenji Sho zibar nam David Cameron asé, íbaye hoiyé hoódde. Te neli zadde kiyólla? Hoóde Netanyahulla de, Israilor Netanyahu ziba asé, Israilor raza, íta de, ziba ar uggúa de asé, Kakuyi Wenji Sho asé, tar nizottú itará duní zonolla bóliyore ICC court ottu power ento goijjé de tolla. ICC court or maze ziba uggúa bajet asé, íbar maze añí tiyan goijjum, tuáñr komiti íba tái neri zaiyum boi. Héen hoiyóre Bortaniyar Wenji Hong, David Cameron hoóde íbaye hoiyé, héen hoóde. Buijjó né? Óde óde uán Amerikar giya hoil de yián. Kiyólla eçe Amerika óite Bortaniya óite itará uggúa muhamik uggúa giya asé. Buijjó né? Ziín ICC court, ICJ court endilla sala de, eçe komiti asé, eçe bajet maze tiya bore de tarar komiti asé. Te ettú neli zaiba hoóde. Buijjó né? Iín bekkún óde Amerikar bútore, mani tará bekkúne uggúa hotá, buijjó né? E hotá bekkún ekkán. Yián kiyólla? ICC court ottu Netanyahulla de, Netanyahu nizottú ziba asé, military Kakuyi Wenji Sho asé, ítaralla bóli power ento goijjé de tolla. Buijjó né? Ítalla bóli, iín gora foredde tará. Hotá buzón né? Eçe aró bout lamba gorí lekí, añí dui lamba no zair, añí nizor koumore ekkán hotá buzáibolla saiyum de mor bái. Duniyair maze, mani criminal hoile, mani genocider hoile, hoó zade hare, gora zade hare, ei Israilor raza Netanyahu asé ítare. Ar ítare zine sáñt der, ín bekkún criminal ókkol. Amerika óite, Bortaniya óite, aró zin zin dekóra. Ín bekkún, ín banai, ín ítara mana duniyair maze ek nomboror criminal óiye de ítara, genocider de ín manúic. Te ettú ICC court or kanun mozin de asé, ítara ínolla bóli power ento goijjé de. Bana ICC court or kanun mozin de asé, Israilor ítaralla no. Filistinor zin Gazzar maze de asé, kotala kotili óiye de, eçe de asé, Filistinor Hamasor gausom tin zonolla yó power ento goráiye. Bana ítar Netanyahulla no. Toi iín ICJ kuthor, ICC kuthor de asé, ICC kuthor kanun mozin goijjé de ítara wokil ókkole. Buijjó né? Tóile ICC kuthor kanun mozin goijjé de yíanor de asé, ítara ki hoódde, hoódde yían Israelor de asé raza Netanyahu ulla buli de yían permanent goráiye, yían hoódde ICC kuthor hoódde kanunor hélaf óiye. Ítara hotá hoilde kanunoré lui gorí, kanunoré hoódde, kanunor baáror ham goijjé de hoódde, étolla ítara sair zonoré se ICC kuthor wokil inoré hamottú félai diya zok. Héen hoiyóre aros goijjé de. Buijjó né? Aijja de asé Bortaniyar Poñcícok agor furan, íte de, zibá David Cameron asé, íte hotá yían hoór. Aññí zibá eçé ICC kuthor bungwes, mane zibá komiti asé, tiañ zoma goré de, mane bajeteri, e tuáñí neeli zaiyum bái. Te hotá bekkún ekkán. Iín bekkún Amerika lidar uggúa. Te ek nomboror genocide de iín, e manúic, e dec iín. Hotá buzón né? Musolmanoré maredde, yá, bicí deri óite. Buijjó né? Aijja zettót ICJ kuthottu hók insaf gorí zar, taralla ocubida ói giyói. Hotá buzón né? Étolla hoóidde fura koumoré. Ó fura Rohingya koumor murubbi óite fura Rohingya koum. Rohingyar mosola yiánoré de asé honó duniyar super power óite honó dece zeddúr Rohingyare zulum goijjé, yíanor insáf furafuri honíkkare loi nodibó. Honíkkare gorí nodibó. Ar Rohingyar hók din zalem ókkole hári giyé, yíano honíkkare ítara hún diyóre, zan diyóre, honíkke loi nodibó. Ó Rohingya koum ókkol. Ar keéngorí hoitám? Nizor mani ehón cókti ar noder. Kiyólla komzur ói giyé bái. Umor óiye, alhamdulillah, onora dua barote. Matibálla ar cókti nái. Tar baade ó aijja foijjonto hókor awaz diya suri de bazi ókkol, ó Rohingya maa boin ar baf báin ókkol. Rohingya koumor hók, Rohingya koumor azadi, Rohingya koumor goijjé zulumor bodola honíkiye loi nodibó. Honíkiye gorí nodibó, illa nizor koumottú zeddúr mani Allaye añáráre takot diyé, zeddúr añáráre diyé, eddúr loi nizor théngor uore tíyaiyóre, nizottú hún di, nizottú juddo jihad gorí, nizor hók diyan hári loi zalem ókkole yíano luwa foribó, ar nizoré goijjé de zulumor bodola yíano luwa foribó de, ótoba nizor koumottú luwa foribó de bazi ókkole, eçé honíkke honíkkare gorí nodibó. Honíkke honíkkare gorí nodibó, loi nodibó bazi ókkol. Yar age onora fúinno. Rohingyar de asé, ancto zon na hozon de asé, gaon gaon ókkolore mataiyóre óre, giyar maze Amerikar maze de asé, hoói di félai direct tuáñra añára zani molol madi mali moto gorí no faijjum. Añára hórat di faijjum. Buijjó né? Clear. Clear, clear. Eçé ar honó ekkán doubt nái, hotá hínor maze. Honó ekkán gunjaic uddá nái. Hotá hín bilkul sóiyi, sóiyi hotá. Buijjó né? Tar baade yó Rohingya koume zodi buzón no faiyé óile, e zindigi zaiboi ne lati há maze bazi ókkol. Komse kom añárattú ebbere no buzé de, yáttu yiáno eddúr óile buza foribó. Aiyér de añárar muúntu zomana, aiyér de íbar maze Arkanor zominor maze tuáñra to maze laçí sára, tuáñr nizor zan uddá tuñí basai no faribá. Tuáñra to maze laçí sára, tuáñr nizor zan uddá tuñí basai no faribá de tolla. Tuñí nizoré nize basibo óile tuáñra to maze dhanda laibo. Tuáñra to maze laçí laibo bazi ókkol. Maa boin ar baf báin ókkol. Ibá maiyafua yó morotfua no, zedún akole balek óiyo. Bekkúnottú yián gorí za foribó bazi ókkol. Ar uddá Rohingya koum musolman hísabe Rohingyare beci deri óite zulum gorí aiyé de, iín bekkúnore milaiyóre sailé aijja duniyar de asé, hal haliyot musolmanor uore ze zulum ókkol ói aiyér, buijjó né? Hénti yó party bad sailé yó Rohingyar koume, Rohingyar koumore, Buddhist ókkole zulum goijjé de, iínor bodolar maze de añárattú, mani, ítarar loi mukabela gorón. Ar uddá hottú Rohingya koum musolman hísabe Allah ye Allar nobire ze yián foroz gorí diyé, yián Rohingya koumolla foroz. Wokto íba aigiyói de. Foroz yián adai goríbar wokto Rohingya koumottú aigiyói de bazi ókkol. E hásiyot óileyo añára musolman edetolla, añárattú moidanor maze Allah nobiye hoiyé de, hé, koul mozin, añárattú jihad gorí nizor hók luwa foribó. Nizottú hotá yiánor uore aá foribó. Hókor uore aiyóre juddo jihad gorá foribó nizor hókolla bazi ókkol. Ei sára ar honó kessú nái ere. Honó kessú nái, bout zone bout dhilla hoibo goríbo, bout zone galali goríbo, bout zone solam goríbo. Híkka zani faribá. Solam goré de ítara mar hába, galali goré de ítara dur baba zagói. Zeno torá Allah hedayet goró, ítara añárar lage gail no diyó. Lekin tuáñr nizottú Allah, Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre ham gorí za foribó nizor hókolla buli. Arkanor zominor azadilla buli bazi ókkol. Allah subhanahu wa taala bekkúnore toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.